zikhona programs ibheke bendiyinikiwe. Yes, ndaqale ashazise ngaphambili zibanike lisodatu befundisi noma befundisi ne-family babe nayo iprogram. Ngoku into esizayenza bekusuppose ya elunchini. We were supposed to be having lunch at this moment. But they are still busy and the lunch is not ready. Kusesatyenzwa ke asikalungisidlo sasemveni kwemini. Ngoku ke sakhabe siqhubeka nje neprogram iportion yeprogram. So we will continue with the portion of our program. And then xa be ready and then sibe nayo ilunch. Hallelujah. Utata umfundisi undivumele. When they are ready, we'll have lunch thereafter. Hallelujah. Amen. Ngoku sizawubiza isithethi introduce ifamily. We will call upon a speaker who will introduce the family of Pastor Nkathu. Mr. Richard Nkathu. Mr. Richard Nkathu will be the guest speaker Umalume kaTata Nkathu. who is the uncle of Pastor Nkathu. Uzaw introduce ifamily egameni lenkosi. He will introduce the family in the name of Jesus Christ. Amen. We lift. Ma'am will be replacing Mr. Richard. Okay, angeza ngaphambi masimqhobeleni izandla. In Jesus' name. Mr. Richard Nkathu is coming in. Singamshaya izandla while he's coming up front. Okay. All the pastors, Thandibulisa bonke befundisi, all the congregation that is inside here, ibandla lonke liphelele, my family at large. family yami yonke. I'm standing here on behalf of my brother. Ndimele kule ndawo ndimele ubhuti. I'm Yoliswa Nkathu. My name is Yoliswa Nkathu. I'm the aunt to Mondi Nkathu. Ndingu-aunty kuMondi Nkathu. I would like to start with the senior. Ndizawuqala ke ngamakhulu apha efemelini yethu. I've got my brother who's God Nkathu with his wife. Bhuti wam omkhulu lona nonkosikazi wakhe. I've got Richard Nkathu Uncle Richard Nkathu and his wife. and his nonkosikazi wakhe. I've got my sister Nomaliso Nkathu, who's Monde's aunt. And this is Monde's aunt, Nomaliso Nkathu. Nomalizo Nkathu. And on the other side, I've got there in that table all Monde's brothers. Ngapha kula tafile ngasemva ngobhuti bakaMondi ngabakhuluwa nabaninawe. I would like them to just raise their hands. Okay? Oh ngabaninawa bazemva komfundisi bonke. I've got Lula Nkathu, who's Monde's sister also. And I have Monde's sister who is Lulama Nkathu, I've got Nwabisa Nkathu. Nwabisa Nkathu, I've got sister to Monde, Nwabisa, I've got my cousin Kolega Obongwane. cousin Kolega and Bongani, who's also Monde's aunt, I've got Nomthandazo Pamela Obongwane. Pamela Hobongwani, and also another extra aunt to Monde. Yes. And I've got Monde's little cousins. And Monde's little cousins up here in front. Two and Melissa. Melissa, these are the cousins to Pastor Monde. Thank you so much. Thank you. Oh, it's nephews and nieces. What's your cousin? Nephews and nephews. Masimqhobeleni izandla uauntie. Let's give Auntie a round of applause. Masimqhobeleni izandla bethu. A round of applause. Short for and Auntie. sweet. Hallelujah. Utata uNkathu ngelixesha besisebenza.
ngexesha besiyothatha inyama siyothenga inyama uthethe into Pastor ngefamily yakhe. Ngatu said something to me while we were busy about his family. Ya uthethe into but andizuyithetha apha. But I'm not going to tell you what he said. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Loo nto iyachaza ukuthi umntu usuka phi. It tells you that where a person comes from. Before uye phambili funeka uzazi apho. Before you can go forward, you must know where you come from. Amen. We will call upon a speaker who will introduce the pastors that are present within us today. Call upon Pastor S. Somtunzi to do the introduction. Hiwalawo, zithathele amandla ka Jehovah, hiwalawo. Zithathele amandla ka Jehovah, hiwalawo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mandinibulise nonke ngegama elihle lomfeli nomkhulu Greeting wami. everyone in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Ndime nje nozoku-introduce abefundisi. I'm here to introduce all the pastors present today. Hallelujah. Let me also acknowledge our regional leaders. Greeting our national leaders or regional leaders at college. Hallelujah. All our visitors, I also greet in the name Bulisa of bonke Jesus. abasiyamkeleyo basihambeleyo namhlanje egameni lenkosi uYesu. Hallelujah. Amen. We have our pastors here from Eastern Cape Sinabefundisi abalapha base-Eastern Cape and also from Western Cape nabasuke Western Cape and also the visitors. nabanye abasihambeleyo. Hallelujah. Amen. Those that I don't have in my list, I will just want them just to raise their hands so that I can acknowledge them. Uba ukho kule list yami uphakamise nje izandla zakho ndikubona ubukhona ngumfundisi kule I ndawo. also want to give the honor. Ndifuna nabo ukuba nikeza lo mbeko. Hallelujah. Amen. Let me just start with the regional leaders. Ale ngabe We have our abakhokheli pastor. bephondo Pastor Petersi, umfundisi Etienne Peters, he's our Eastern Cape regional leader. Can you clap your hands for him? Eastern Cape regional leader. We also have Pastor T. Steinberg. Pastor umfundisi uT Steenberg. Clap the hands for him. Simshaleni izandla. We also have Pastor Fritz. Pastor Fritz is among us as well. Also clap your hands for him. We also have Pastor D. Tony Pastor D Tony is with us also today. from the Motherwell branch. Kwibandla laseMotherwell. Okay. On this table, let me just start. Yeah, let me start on this one. Anqale kule tafila apha ngaphambili. Apha sinotata wethu Tata Nomchachu. We have Pastor Nomchachu, Nomchachu. S Nomchachu Kwi-branch yase-Fear Plus. from the Fear Plus branch. We have Pastor S. Tony. Pastor S Tony, Kwi-branch yase-Motherwell 2. Motherwell 2 branch. We have Pastor Mpama Pastor S Mbama from kwi-branch yase-Cape Town. from Cape Town. We have Pastor Ndamo We have Mfundisi Ntamo from i-branch yase-East London. from East London. Pastor T. We Nomchachu have Pastor T Nomchachu kwi-branch yase-Fear Plus naye. in the Fear Plus branch as well. Pastor Z. Botoman Then Pastor Mfundisi Z Botoman kwi-branch yase-Fear Plus naye. in the Fear Plus branch as well. Pastor Tofu
Mfundisi uTofu from ki branch yase Komga. suka from Qumga. Yes. I want to see all of you guys. Pastor P. Tony, Umfundisi uP Tony, naye use Motherwell. a lovely ministry in women in Motherwell. There's another pastor. Okay. See, have Pastor N. Nomchachu And we have Pastor N Nomchachu from the branch yase Fear Plus. from Fear Plus branch. Okay. I think I've done with Abefundisi Balapa at the Assemblies of Christ. I think Amen. I'm done with the pastors from the Assemblies of Christ. Now we have kengoku Pastor wethu Reverend Mali from Emi Church. Reverend Mali from ME Church, Hallelujah. we welcome you, sir. Okay. We have Pastor Sibeju nanka hleli phansi. Sibedu Umfundisi uSibedu. Sikhuliswe ngabo ke besibetha ngesabhokhwe. We remember them when we were growing up, they used to give us shambok. We have Pastor Silwana Umfundisi uSilwane, masimqhubeleni naye. we can give him also Okay. a hand of praise. We have Pastor T Qunda And we have Umfundisi uT Qunda, from Way of Life. usuka a way of life. We have Pastor MOG kanye OG Pastor OG, from Life in Abundance. suka a life in abundance. Hallelujah. Amen. Kubona ngambizanga bazalwane. Pastor J, Pastor J, Pastor X Chubisa, Umfundisi uX Shubisa, Pastor S Somtunzi, glow me up bazalwane. and I am Pastor Somtunzi. And then lastly, we have our pastor, Pastor Wetu, the new And today we have a new pastor, Pastor Mondenkatu. one. Lo simphakamisayo namhlanje, Pastor Kati. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngiyaqonda ukuthi bonke nibabizile mos. I think I have mentioned every man and woman of God here Hallelujah. today. Ikhona ke la ngoma ethi ngala attitude katata umfundisi bethetha ngayo. There's a song that goes like this. It's got an attitude. Avumile Ukuthi siphumelele. with that attitude ne Attitude. Avumile ukuthi siphumelele. Amazulu Avumile ukuthi siphumelele. Amazulu
sekuvuselelweni. This is a revival. Masike siphumele esitulweni. Let us get out of our seats. Hallelujah. Hallelujah. Sibiza uThixo. And Ayiphinde give- kanti umfundisi omthunzi. Sawubiza utata wethu umfundisi uthi nomchacho azosenza umnikelo. We'll call upon Pastor T. Chachu, who's coming to do the offering for us. Hey, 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 hey. Amen sonke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I see there is something wrong here. Ndibona into engalunganga apha. It is unusual. Ayiqhelekanga. When you are about to give, Xa uzawunikela, you need an attitude. udinga ubume. This is a miscall. Hayi ingathi aniyibambanga. When you are about to give, Xa uza kunikela, you need to change your mindset. funeka uguquke indlela ocinga ngayo. You cannot give unto the Lord Awukwazi ukunikela enkosini while you are angry. uqumbile. You need to rejoice. Funeka uvuye. Hallelujah. Amen. You need to change your attitude Funeka ke loo nto iguquke isimo sakho because you are going to an altar. ngoba siya kwisibingelelo. An altar is very holy. Esibingelelo esingcwele. Glory to Jesus. Amen. I need you to rejoice. Ndifuna sidinga I sonwabe. need you to stand up Ndifuna sime ngeenyawo. so that you can connect unto the giver. Kodwa siqhagamishelane He gave his kulo life for you. wanikelayo. Hallelujah. Amen. This is nothing that you're going to do here. Asizukwenza nto inkulu Comparing to what he has done for you. ngaphezu koba ekwenzele wena. Akusoze unikele uhleli phansi. You can never give seated. Ubomi ngamampunge lawo. It's impossible. Hallelujah. Amen. Cela sime ngenyawo bazalwane. Let us stand up, saints. Timothy nyana wami sungayilahli mfanje wala baluma ulofale uThixo nyana wami sungayilahli mfanje Jesus. Yana wami Hallelujah. sungayilahli Ebazalwane. mvangeli. Ubani yenzi lento niyenze. Izawenza ngokwami. If you don't want to do what I'm asking you to do, I can do it on my own. I can do it. Awusikelele Yehova. Awusikelele Yehova. Ngale misebenzi emihle. Sikelele Yehova. Lungisa umnikelo wakho. Get ready to give. Bamba imbewu yakho. Keep your seed in your hand. Eyami ke isemotweni woletha. Hallelujah.
My wallet is in the- Uzungathi ke umfundisi uthe masenze into angayenziyo. Ngoba umfundisi uyafundisa. Hallelujah. Ayameni. Ndicela ubaba imbe yakho ngesandla. Keep your seed in your hand. uNkulunkulu uza kublessa namhlanje. The Lord will bless you today. Hallelujah. Amen. Uba ngaba bendizawuthetha, If I was given an opportunity to speak, bendizawuthi kuwe I would have said to you, ukuze uzuze for you to gain, funeka ulahlekelwe. you need to lose. Hallelujah. Amen. Ukuze uzuze into For you to gain anything, funeka ulahlekelwe. you need to lose. Anindiva bazalwane. I don't think you hear me. Namhlanje sinabazalwane abafuna ukugida kakhulu Today we have brothers who want to dance, kodwa abafuni ukulahlekelwa. but they don't want to lose. Xa kubizwa imali enkozini ubuso buyatshintsha. When it's time for offering and giving them, their faces change. Ne-attitude itshintshe And their attitude also change. ngoba kuzawubizwa imali. Because now you have to give your Imali seed yafuna offering. nguyesu kwakudala ebandleni. Ah, Hallelujah. amen. Zaniyeka. Uyesu uyahamba nomfundi wakhe osondeleyo kuye. One day as Jesus was walking with Bazawuya an enkonzweni. apostle that was very close to him. But uyesu uye warealize ukuthi imali yokunikela abanayo. But then Jesus realized that they didn't have money to give for offering. Niyayibamba bazalwane. Into ayenzileyo ke uyesu uthe kulo mfo masahambe He said to this apostle, sibheke elwandle. let us go to the sea. Glory to Jesus. Amen. Siyoloba. And let us go and fish. Uthi uyesu inhlanzi oyifumene kuqala uze uyivule umlomo lo. And the first fish that you catch, you put When in you its open mouth. his mouth, Uvula umlomo wayo. something is going to come out of the mouth. Khona into ezaphuma kulaa mlomo. Glory to Jesus. Kwaphuma imali bazalwane. And he received money. Hallelujah. Amen. Yalahlekelwa kuqala. Hallelujah. You need to Ukuze uzuze. lose in order for you to gain. Udinga ukholo ukuthi uzawufumana into ozawunikela ngayo. You need to have that kind of Hallelujah. faith that says when you give, you shall Cela siphakame receive. sime ngenyawo sonke sawuthandaza. Let us stand as we are about to pray. Baba igameni likaYesu waseNazaretha. Naba abantwana bakho sebezowunikela. Basize ke Nkosi sebezawutyala. Thixo namandla onke. Ndiyakhalima ke Nkosi. Ndikhalimala inkumbi edlayo. Baba wethu namandla amakhulu sekuthi ke beminikela umultiply Nkosi uincrease apho bathatha khona ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Mamelani ke bazalwane sihamba ngeorder mos. Ndizawucela otata befundisi. We do it in orderly manner. Sizawucela otata befundisi abakhulu, i-elders. We'll ask all the elders Aba and batata bakhulu not i-junior pastors. all the elders and senior pastors Because enkonzweni first. I believe ukuthi enkonzweni kwi-order. We will do it orderly. Beze ngaphambili kwesi situlo kwecala. And they will come and give their offerings this Emveni side. kwabo ngokukhawuleza abazalwane kuzawuza i-junior pastors. Thereafter, After them ibe ngomama befundisi bonke beze kwesi situlo kwecala. thereafter the mothers, Emveni kwabo bahlale Pastors' phansi wives. bonke ke ngabanye umhlambi uze ngaphambili ngegama lenkosi then Yesu. everyone Amen. else will follow after them. Hallelujah. Amen. Hlabelele. Basikelela Yehova. Sikelela. Basikelela Yehova. Sikelela. Sikelela Yehova.
Masivala amehlo bawo siyabulela siyakubonga siyakuphakamisa bancede ke Nkosi basikelele nalapho bathethe khona ubandisele Nkosi Thixo namandla amakhulu xa bebuya begoduka moya engcwele bafike kuchumile kwandile Nkosi apho bethatha ngegama lika Jesu waseNazaretha amen. Masibulela kumfundisi wethu umfundisi uNomtshatshu egameni lenkosi yethu Jesu Christ. Ngoke bathandekayo our regional leader has got a short announcement to make. I'm going to give him the opportunity to do so in Jesus' name. Amen. Thank you, Kolani. What a beautiful day it is. There's a song that goes, and I see everyone has seen, it's a beautiful morning, it's a wonderful day. And today I want to acknowledge also one of our students and pastor who passed away last year. And when I see these gatherings, my heart goes out for Pamela, Pastor Pam, with the loss of and Pastor Tony and his wife, for the loss of their son and husband and Lungile. Lungile has been a role model in our Bethel Bible College over the past years. Quiet person, but with a lot of wisdom. And I want to take this moment also acknowledging what he has done for the community of Motherwell, Cumberleathway in specialty. And I want to ask everyone if you could just stand and just have a moment of silence for thanking God also for giving Lungile also to us. For a young age he was taken away, but while he was here, he preached the word of God to people. And his main focus was getting souls for Jesus. Let us just be quiet for a while. And we give God all the honor and all the praise this morning afternoon. I want to thank you, Lord. Thank you out of the deepest of our hearts this morning. Also with this moment where we can capture the loss of one of our loved ones as well. Where this happiness is, where there was also sadness a while ago. And our heart goes out for Pastor Pam and the children, and Pastor S. Tony, and his family abroad. And we think, Lord, that you will comfort them. Although this will still have a big sore in our hearts. But one thing we know, that you will cover this with your love. Might seem difficult, it's lying ahead of us, and it looks like a mountain that lies ahead of us. But today we want to say thank you, Lord. Because he lives, we can face tomorrow. I want to ask, Lord, that you will comfort these people. Comfort them and draw them closer to you. And Lord, that your will
be done. Thank you for Pastor Lungile, the time he spent with us, the time he had. And as I saw him behind the keyboard, Lord, playing the musical instrument, while Pam was singing or praying or just bringing the word. And I saw that love in his eyes for what he was doing. And it was all worth it, Lord Jesus. I ask that you will bless the family in whole and draw them closer to you, Lord. And we give you all the grace and we give you all the glory this afternoon. And we want to say out of our hearts this afternoon, Lord Jesus, we love you. We love you with all that we have. Sometimes we don't deserve. Sometimes we ask questions. Sometimes we haven't got the answers, Lord. But I know because I know, Lord, you heal from the inside out. You start with the heart and you will move towards the outside. And I want to thank you, Lord Jesus, for keeping your hand over this family. And I pray this afternoon that you will draw us closer to you as this one big family that we have here now, seeking your presence this afternoon. I raise my hand and I say, blessed be the name of the Lord Jesus. Blessed be the name of the Lord Jesus. We don't deserve it, Lord. But it was for grace and grace alone. And I want to thank you therefore. In Jesus' name. Amen. And amen. Glory to God. Nkosi yami, kanye Amen, bathandekayo. Masibulele ke to our regional leader. Hallelujah. Ngoke bathandekayo sakhe sihlale sithi vu singaphumi kuzawungena ilunch. Hallelujah. Ngicela singaphithizeli uhlale kulondawo uhleli kuyo kuzawungena ilunch. It's time for lunch now. We will just be seated and then they are preparing lunch now. Ngelo xesha ke belindele lunch that usomthunza I'm sure unazi artist apha okanye nje abantu abazawucula ngexesha kutyiwa kanje i30 minutes and then sizoqhubeka neprogram egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Andazi ke noba sebe ready tata bebethe ba ready sizokulela 5 minutes. Hallelujah. Ukhona manje umuntu onesolo that usomthunzi aba banegown ke bathandekayo mabalandele umfundisi uFritz banikezele ngegown. Hayi mana ke umuntu onesolo. Hayi man, just nje wahlala wathula thina sikhonza inkosi.
asivalele amehlo sisikelele nokutya bakwengcwele bakulungileyo nasi isidlo sakho Nkosi yam sisikelele bawo singcwalise egameni lenkosi uJesu waseNazaretha amen. Ndidlulisa Nkosi othandweni lakho. Oh yeah, ndisukukhoma mi, Tata khoma, nakho khoma mi. Oh,
bathandekayo. Ndicela inzolo sesiqala. Hallelujah, ndicela sizole sesizawuqhubeka. Abatyayo mabaqhubeke besitya, abagqibileyo ke siqhubeke neprogram. Sibethwa lixesha bathandekayo. Iprogram yethu iye yashiya by 4 o'clock. By 4 o'clock funeka sibe siyaphuma apha okanye siyaqukumbela. Hallelujah. Hallelujah bathandekayo. Sizawuqhubeka ke neprogram yethu yasemva kwemini. Nazi isithethi zam. Saqala ngesithethi words of encouragement from ifamily kaTata uNkathu. Words of encouragement, amazwi okukhuthaza from kwifamily kaTata uNkathu. Mr. Gordon Nkathu no Mr. Richard Nkathu bobabini ngomalume beze ngaphambili. Worship team. Ihashe nenkweli yalo aphoswa kulwandle Ebeneza usithi indile ihashe nenkweli yalo olapho swakulwandle Ebeneza usithi indile ihashe nenkweli yalo lapho swakulwandle Ebeneza usithi indile. Siyabulela mama. Uyavakala yena nomufi? Mandibulise sezantsi. You're right. Kuthiwa yifana. Tele. Mandibulise kwiinkokheli zelizwi koopastor bonke abakhoyo. Ndibulise nakwifamily yam. Okokugqibela nokubalulekileyo ndibulise kupastor Monde nenkosikazi yakhe Pastor Nkathu. Olu suku kwifamily yakwaNkathu obuninzi kusuka eQonce naseMondi apho uMonde akhulele khona. Lusuku olukhulu kakhulu. Kula family ngumkhulu walo luza umthetha bemveni kwam. Kuze mna kuze udade wethu nango unxibe into emhlophe. Kuze nomnye udade wethu ongumama koMonde ongasekhoyo. Kuze udade wabo lo bethetha apha eintroduce ifamily. Ugqibele uNtondo wasekhaya umninawe nango ehleli phaa kula tafile eNcibisbex. For the whole year, we've not seen each other because of COVID. For the first time, we've broken the rules, the committee. Ndichilo nakuMonde, ngathi Monde asiphuma pendlini. But because of lo msebenzi wakho, Monde sizawusincama. Yonke le family uyibona nabanabo wakhe bazincamile. Why? Because this is a very great thing to family yakwaNkathu Monde. Mandikhawuleze ndisenokuthetha ixesha likho ndize kuwe ke Pastor Monde Nkathu
emveni kuba undixelela ndazi noma komphi unyaka wathi kum malume ndifundele ubafundisi azange ndithethele ndathi okay. I didn't have question marks Monde into yoba ndithi yo Monde uzaba umfundisi. I didn't have that in my mind because I didn't see any reason for that. I didn't see you ungekho suitable to be a minister. You've kept that. Kuthiwa ke izifundo zakho zithathile iminyaka uhambile wahamba. Now upastor ubethetha upastor, was it Etienne Ishmael? He spoke about the attitude and then amongst into zakhe what is important in order to change your attitude, what is important, the people you mix with. It means to me, Monde, your friends that you're mixing with, I thank them because they've enabled you to concentrate on your dream and fulfill your dream. Uzoba namhlanje ubekwa apha silapha siqhwaba izandla siyifamily sithi hallelujah. Monde apha ebomini in line with who you mixing with. You've got next to you your partner. Ipartners zethu amandla angumangaliso ezinawo. You'll never know that. Bebona abantu kumane uhamba Saturdays hayi ndisayisifundweni ngicibele. Ebusena uhambe ukuthi hey hayi kuyabona nje besizawuke siphume kodwa hey hayi kodwa ke uthi hayi uyasifunda izofunda. Iphinde ngenye Saturday kuthiwa hayi kaloku ndiyayina tsikeni ngoku besiprepare into ethile nathi akabani. Zonke ezo zinto they drain on your energy, they wear you down into yoba ngesisiya phaya kanti ngoku wena uya kule nto yakho yezi zifundo zakho zenkonzo. Andisiwe ndithemba ingathi akuyenzanga loo nto because nako uMonde kwazile uthi concentrate on his dream until he realized it. Bopastor bami abangaphambili koMonde, uMonde ndimkokosile nithele le mbewu xa ihluma nayikokosa nayikhusela emimoyeni yakhula yaze kufikela kwesi stage into yoba nditsho ndithi hayi lo mntu ukhulile. Ndiyanibulela itsho ukuthi laa nto uMonde wayeyibonile wathi nam ndiyafuna uba ngumfundisi. It remained the same for the day he decided until today. Because it happens, I'll give you a short story. You know, my wife said to me, ukukhula kwam ndandifuna uba ngunesi bona nje. Uthi yo ndithanda zanto zimhlophe zokuba ngunesi ube ngunesi. Wathi kuba ngunesi uthi ndaske ndayolala esibhedlele ndabona esibhedlele abantu abatshileyo betshisiwe izilonda zabo. Yo uthi hayi ndaqonda uba ndinawulunga. uMonde ke kuni pastor bam akathanga ngokusengenile wabona izinto ezithi andinawulunga, kodwa you remained the same till today. Nanku yakho kuMonde thina siyifamily silindele into yokuba zawufika inkqwithela lo mthi nguMonde ufanele uvelise isiqhamo. Zawufika isiqwithela amanye amagqabi ome ibe khona niwathene niwabrumle ukwenzela bathwale ngakumbi. Siyilindele sile family into yoba yonke le mihle udla kwabani umbongi ufane nalaa mthi umthumile sele phambi kwemijelo yamanzi ukwazi ukunika isikhabo ngalo lonke ixesha. Siyifamily ke bopastor bam bale nkonzo ndithi kuni nanku umntwana Nkosi.
Molweni bethu. Abaphathi bomsebenzi. I-pastors ukuchoko. Nabo bonke bethu abantu abazokuzimasa lo msebenzi. Ndiyababulisa ngegama lenkosi Yesu Kristu. I am aware of the time. Hence, ndingazuba mde kakhulu. Umonde, as you know, as you have heard, ngumtshana. Akalisebenzisanga elo gama umonde lithi malume. I don't recall umonde esithi malume. More than ethanda ukuthi bhuti. Umonde kumtshana osenyongweni. Umonde mhlawa wazalwa waya kulala eFrey Hospital in East London. I won't tell you what happened. It's not something bad. But the doctor that saw Umonde felt ukuthi he needed the observation of what he was seeing. I won't tell you what it was. You may ask me anytime, I will tell you. It is nothing bad. But what I want to say to you, the doctor wanted to keep Umonde for a while at East London Frey Hospital. That brought Umonde very close to me. Umonde xa ebonwa ekunye nami eFrey, some thought he was my son. Kuba would be in Frey Hospital almost every second day to go and see Umonde. Elaliswe kunye nomama wakhe uMandisa ongasekhoyo ngoku. But Umonde, that kept him very, very close to me. Wade waba Umonde ke uyemka eFrey. Ukhule Umonde ke ethandeka kwelakhaya njengoba esathandeka nangoku. Umonde, yes, he is a favorite. Umonde chose to do ministry. I was not surprised by that. Kuba St. Philip's abo besikhonza khona, Umonde grew up in preaching. What is so funny is that it is not really funny, it's interesting. People would phone me emveni kokuba Umonde eshumayele ngingekho mna ngokukhona sendimuvele to East London, and people would say, oneni uphosiwe? Phoso intoni? Unyana akho ebeshumayela. So Umonde was a very good preacher.
and I hope he's still the same. And umonde ubesakufaniswa nami. Umama wayesakuthi ngomonde, umonde usike ndithi nawulimamelela lizwi lakhe ngikucinge mntanami. We are here today, Monde. Si proud nguwe. We are here, Monde. Siyavuya ukuba kwifamily yakwaNkathu sinomfundisi onguwe. Monde, I was going to talk to you. Ndikunike encouragement. Ndikunike encouraging words. Malunga nalendawo uyilandeleyo. But I'm aware ukuthi ixesha limkile. Kodwa Monde ujonge phaya kwizibhalo. Ujonge phaya kuJoshua. Read Joshua from chapter 1, Monde. I was going to give you encouraging words, and I was going to quote from the Bible. I have my Bible with me, Ilab. Ndikunike amazwi that come from God himself. Amazwi ayephuma kuThixo ngokwakhe ewabhekisa kuJoshua, promising him everything enhle awumenzela yona. Ziwafunde ke Monde lo mazwi. Read Joshua chapter 1 onwards, and you will hear what God said and what God is going to do about you. Monde, I'm saying kuwe namhlanje usenze sanelunda, usenze Monde sonwaba. I'm glad you are the first minister kaNkathu. I am so happy about that. And keep it up, Monde. And if you read the Joshua 1 onwards, you will hear and you will know what God promised Joshua. So Kenyana, you're just like my son. Keep it up. Not very long, I will go to PE. Kwelabandla lakho. Once ndive into yoba kunebandla lakho olivulileyo, I will go there, Monde. I know ukuthi Monde will want me to preach. I look forward, Monde, to go there. As much as I look forward to listening to you, Monde, ume epulpitini. I was told kakhulu ngawe ushumayela ndingekho. I will go and listen and watch you preaching, Monde. Monde, thank you very much for this. And I want to thank your wife, Monde, for supporting you. Support your husband, Ntombam. Support her. And she will always be next to you. And thank you very much. As I said, I'm going to be very short. Thank you very much. And have a good time. Masimqhobeleni izandla umalume. Masibaqhobeleni izandla umalume bobabini. Hallelujah. Hallelujah. Siyabulela kakhulu. Ndiyacela ke bathandekayo kwizithethi ezizawulandela ndinika nje isithethi each
ungagqithi kwi5 minutes. Just go straight to the point. Kusekhona presence. Ngofo sibandicelile kakhulu ifamily kaTata uNkathu iyajika. Lo mntu bazawukhwela kuye ngo6 o'clock namhlanje funeka abe esemsebenzini. Ndiyacela ke bathandekayo kwizinto ningathi ndim yimeko bathandekayo. Xa ndisithi makumiwe sime kuba sibethwa yimeko bathanda ixesha lisishiyile. I hope ndiyavakala. Ngoku bathandekayo sawubiza isithethi ebefunda naso umfundisi uNkathu eklasini, uMrs N Nomchachu, amchaze phaa eklasini umfundisi uNkathu ebenjani egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Jesu lidwala lapha akekho muntu asozabikho ofana naye. Amen bangcwele. Ngiyazibulisela ngale mina namhlanje. Ndibabulisela befundisi bami bonke. Otata bekhulu ndibabulisile. Omama befundisi bami bonke ndibabulisile. Omama babakhulu bonke ndibabulisile. Family kaTata uNkathu, niyakwamama uNkathu ndiyayibulisa. Ibandla lonke ndiyalibulisa bathandekayo. Omama abazalwane nolutsha ndibulisile. Bulisile osingaye namhlanje. Umfundisi wami uNkathu namhlanje zathi umfundisi. Umfundisi wami uNkathu nomama wakhona ndiyababulisa. Anzoba mntu bathandeka uba uNkathu ndidibene naye ngo-2016 xa siqala esikolweni, ngoba siqale ngo-2016. Mna bona baqalile, mna ndayilandela kwinyanga elandelayo ngoMarch, so ndadibana naye. Bendingamazi, so ukhanya wandazisa ke kuba uNkathu ke uhlala 11 ukhonza 11. But into endayinotisa kuye, the first day ndimbona yayingathi andiqala umbona the way ayiyo ungumntu friendly. Uthi esaqala uthetha nawe atsho ngesasmile sakhe ke sithethe uthi esmile nje uthathe ngoyazi yonke into esenhlizweni yakhe, ngoba ungumntu friendly kakhulu. Sazana ithe iphela lo mini sabe sesazana kakhulu, sesincokola sisenza yonke into. And ke ngoku ebenguye no-Uber wethu esikolweni esithatha door to door, ke asithathe door to door singenayo nemali obhatala. Sometimes akanangxaka afethu masambeli akho ngxaki sasike sibone kule nyanga izayo uba sakwenza njani. And ke ngoku akasebenzisa imoto yakhe, akayihoyanga naleyo, sisebenzisa imoto kamama uNkathu aphangela ngayo. Ngaloo mini sibe nayo imali siyamnika ke ezo mali simnike. Xa sigodukayo sigqitha kaSpar, hayi fethu sothanga ntoni, sothatha le mali bendibhatala ngayo siphinde sitye kwayona. Hayi bo uNkathu ipetrol kaTata kamama uNkathu akanangxaki sibanawayo, sitye sishiye apha. Umama uNkathu uyandifeyisa enye imini, mamfundisi ayikho le nto niyenzayo, nitye yichicken, i-full chicken, qoba nishiya amaphepha. Mna xa kufuneke ndiphangelile ngomvulo mna ndiqokolela la maphepha and ningathi naloo petrol. Mna xa ndisithi ipetrol ilayitile hayi ndithi ke fethu ubungathanga kamind, uthi sumhoya wena, sumhoya yonke into ayithethayo. Ebe ungumntu humble kakhulu esifunda naye, and kwizifundo zakhe zonke ebe-focused. For the past 2 years, kwezokugqibela last 2 years, ebe yi-best English student. Iminyaka yade yalandelana yayi-2. Indlela azithanda ngayo incwadi zakhe, alithanda ngayo ilizwi. Ebe ngumntu ke noba siyabhala yena ugqiba mva, sihlale silinde wenza ntoni, yinto le nto ingamgqibisi ubhala. Akaloku fethu uyandazi mna ndiyagxothisisa xa ndibhalayo. Nofika ke esikolweni ndizawufika kwaba uNkathu qonkqoza avuka, hayi fethu hey ndiyavuka fondini, hayi ba uNkathu unjani, hayi fondini ndiyavuka mna ngoku ungona xhaphagxabhise xhaphakapha usenza ukofoni uphungile sibanda wakho senza ukofoni ukhapha uphunge xhaphagxabhise. Sesisaziwa ke noba besizilate comer ke
sizileke bazoba nawari fethu wena noba sifike nina bawunkathi uyapritsha namhlanje bazawulinda mabalinde hayi kodwa bebeka umandi shem sibe nazo ii-highs zethu sabanazo nee-lows zethu esikolweni kodwa ke so si-enjoyile kakhulu bekumandi kakhulu bazindifunde naye fethu ke iyaqala indlela yakho ke ngoku iyaqala bingekabiyo ke leya ngoku kungona ke wokuqala ndiyakuwishela konke okuhle mpintshi yam ndiyakuwishela konke uhambe kakuhle bomini bakho mama umsapote wethu umsapote utata kuko konke akwenzayo ngoba wena uyiphila yakhe ungamdisappointi ungamameli abantu wena uhambe ngeyakho ipace ungangxami ngoba ungxama kwakho uzayibhuda mntasi uzayibhuda ndiniwishela konke okuhle wethu Nkosi. Masimqhabele izandla mama wethu mama umfundisi enomtshatsho. Hallelujah. Nyani, she was short and sweet, straight to the point. Hallelujah. Kabedwaba kibenjani eklasini. Siyabulela ke mama. Sawubiza ngoku isithethe from emsebenzini. Captain Arends. We're gonna call Captain Arends as a speaker from work bawukhona. Akekho ne? Ukhona Tata Tindala? Tata Tindala izamani umchazi uTata uNkathu unjani pha emsebenzini? Yeah, masimqhobeleni izandla uTata uTindala. Short and sweet Tata. Short and sweet. Zama pha qhamu kwakho. Ndizibulisele nam lenjika mini qale ndibulise abafundisi bulise komama bulise kulutsha ifemeli yasekhaya nalibali osingayo ndazibulisela kwakhulu ngegama elihle nomfeli wethu Yesu Kristu bonke abakholwayo mabathi amen. Apha mna bengazi uzothetha kodwa ke uThixo unecebo ehleli nje nalo ke eli licebo likaThixo. Ungathi ke ndiphangela naye pha emsebenzini. Umsebenzi wethu ke siyinto yonke kumphakathi. Ngezinye imini ufuneke usonge ihembe uqomba ufuneka umuntu ubambelele kuye uzama ulungisa anqande ke nisebenza naye athi hayi akwenziwe lihlobo ndithi wena mfundisi beka iBhayibhile ecaleni ulungisa umuntu lo uzobuya siyithandazele lo nto athi yena hayi akulungisa lo hlobo solungisa urongo ngomnye urongo sebenze naye ixesha elide singena kwezindlu asiphumi apho singene khona ukwayi social worker xa siphumayo abantu uyabaphilisa baphilisa ngelizwi. Amen. Namu wandiphilisa. Umna ndithetha into intsomi thetha into enzeka kum bemane ithetha nami mna ndisiya emsebenzini ndinebhabhalaza athi uNkathu Tindala ngiyaqhukane noncane
ndithi ndikuvile ngoba ndizophinda kavile ndibuye ndincancile kuba ungathi ungumntu onomonde ulandele igama lakhe kangancame bathetha abantu bathi gqityiwe ungathi etehlele endlini andithandazela ngoku ndizogqiba iminyaka emibini ndingabufaka utywala emlomyeni wam zange andiseliseyeza zange wathetha qha wandithatha wandisenkonzweni zange kutshintshe mna ndedwa atshintshwa nefemeli yam ndiyavuya xa ndithetha ngaye ayonto ndizoyicinga yinto eyenzekileyo andibhali into phantsi he's my brother ndafikelela pho unkosikazi wakhe wangumama nakum xa ndifike phaa endlini kubo it's like home mna ndizothi ngathu ube ngumfundisi ungakabi ngumfundisi Oh my God. Jesus. ndithi qhubekeka sikujongile nathi sizokwaseka sayazi indlela ayikho lula kodwa mntu kuthi qhubekeke ngaloo mazwi ndithi enkosi Short and sweet, masimqhaweleni izandla tata wethu tata uDindala. Hallelujah. Hallelujah. Short and sweet bathandekayo uthetha straight amazwi enkuthazo nathi siyafunda ukuthi masibe njani emsebenzini because uyakwazi uvutha apha emsebenzini ungabiyiyo lento. Hallelujah. Siyayenza lonto. Ingakumbi thina befundisa asifuni kufundiswa kodwa siyafuna ufundisa. Lento siyifundisayo asiyenzi. Hallelujah. Hallelujah ke bathandekayo siyabulela tata uDindala. Ngoku sawubiza utata wethu for words of wisdom and words of advice. Amazwi obulumko nawo cebisa upastor wethu upastor S Tony. 5 minutes tatam uthethe notata uNkathu egameni lenkosi Yesu Kristu. Short and sweet. Amen. Yebo ngo sindisa kuwe ndidalu lekongo kwam mandisi kuwe Jesu hauzesuliwizo. Mayibonga bazalwane. Molweni makholwa nonke. Hayi molweni. Siyabonga kakhulu. Jobisa bugqityiwe musa. Andifuni ndithethe ayinoncedo man. Andifuni ndithethe aphuncuka amazwi athethwe kuba uKathu. Mfowethu ndiyathetha. Ngoku ninike ukutya ndaxakeka loba ndizawuthetha njani. Hluthi kwazi ukuthetha bugqityiwe. Kanti usigcine mfondini. Endleleni yokholo funeka usigcine. Incwadi yentshumayelo iqeshikweni usendlini kaThixo. Gcina inyawo lakho. Nethi bengaphakathi endlini kaThixo gcina ntoni? Inyawo lakho. Mama uKathu anamazwi. Ndinawo amazwi uba ndamlumkisa uKathu nawe ndikulumkisa. Ngoba ebandleni kuzawungena amantombazana amahle. Glory to God. Kungena abantwana bencwela zibethe emphundweni mfondini. Umfundisi into bezayithetha angayithethi. Yile nto kona funeka umbeke ube lapha ecan'kwakhe. Lonke ixesha ube lapha ecan'kwakhe. Wakuthi uthi hayi.
Thixo kanti benza uthetha into ixesha likho Jobisi. Ezinto nasencinci zonke zingabefundisi. Sizala lapha enkonzweni. Lento konke sitsa kulala thina. Kodwa umnombo ube right ebandleni. Ibandla lonakazwa into encinci. Ubona umfundisi nabantwana emibombo ngathi ngoyisapha. Uthi ukuba nje ingathi ngukadu le. Bangakhange abantu bayibone kadu. Bajonga iface yomntwana babona engowakho lo. Momeleze tata mama. Ngcina ukadu. Umlumkisa. Nokadu ogcina. Akuba mdaka ukadu okuzogqekwa kadu uzogqekwa wena. Kuphuphuma izinto ngapha kwepulpet zasendlini kuzawuthiwa konakele. Ngokuvela izinto bengafuna zivele ebandleni. Ndizolumkisa bazalwane. Befundisi bami ndizolumkisa. Thixo ndiva into embi benza ushumayela kadu. Kodwa kugqityiwe mfondini. Kunyathelo. Benza uvezela izinto zikaThixo. Ndiqhobisa abantwana. Eyami ibhubhe nge-29 zikaDisemba kule veki phelele besiyenze i-memorial service apha. Kule nyanga phela ngoDisemba yabhubha. Right, nayo ndiyithanda, ndiyicebisa mfondini. Usendlini kaThixo. Gcina inyawo lakho. Gcina inyawo lakho. Sithe bazalwane ngo-2015 ngo-2015 kadu ne? Ngexesha siye esikolweni. Ngo-2015 ndenyuka nokadu ufikele phaa kume-11 apha ecangwami next door yam. Sahlala ke lo mfo kakadu kwafuneka basishumayele. Ufika sibhizi kakhulu sishumayela ivangeli phaa enkonzweni wangena ukadu. Siqhubekile nokadu wathi mfundisi ndifuna ubheka esikolweni. Ndathi kanti uyafuna ubheka esikolweni wathi ndibe ndiqomba ibright le ntwana le singayisa esikolweni. Yaye futhi ndifuna uba nomntu ozawuma apha. Abandiva. Ndifuna uzabekho umuntu noba ndilele sawufa bazalwane. Kubekho umuntu ozawukuma ebandleni. Into ngelishwa ke wemkukadu. Wongena kwakumninawo ezantsi erobotsini. Waqhubeka apha. Ndathi qhubeka bazalwane, qhubeka. Sisebandleni bazalwane. Qhubeka umntu kaThixo. Ngexesha eqhubeka sesigqibile ke nazi ke uyafunda. Funda umntu kakadu wathi kum hey mfundisi. Uthi tamkhulu ke wathi mfundisi. Uthi tamkhulu. Ngoku zakwenza okunoku ndiqhubeka sisayina incwadi zakhe. Qhubeka umfundisi. Wagqiba. Nangoku ezondiqelisa ordinwa uzondicela wathi mfundisi zawordinwa ngemini ethile. Ndilapha. Ndifuna wena mfundisi yokuthetha. Ndifuna wena uzawushumayela. Into yena uPeterson ugqibe wonke umcimbi. Yabona lamazwi bokuthetha kwincwadi kaTimothy chapter 3. Athi indoda enqola ubuvele imele banje nanje. Kukho abantu banqola ubufundisi nje bengabazi ubufundisi. Ndithemba sikandithetha kadu ngolwesine. Uyabona ubureya imoto ngena oil. Ubona ngepiston iphuma kule ndawo. Ngoba le moto ireyileyo ayina oil. Siyavana bazalwane. Ubufundisa yonto wanu uthulele endlini. Ubethwe zinzingo zebandla. Ubethwe zinzingo zasendlini. Ungablahla ngenye ixesha. Nditsho mna ndinamava ngale nto ndiyithethayo. Ubona ibandla liyashukuma. Uve kuthiwa abantu bemkile. Ungazi bakwenzeke ntonini. Ebandleni mfo kakade womelele. Ndizama ukuqinisa. Umama ukade ukumeleza. Ubesecangwa yakhe mama ukade amaxesha onke. Yabona kubotshe ndiwamba mna nanku unkosikazi. Thathi njengendoda engenankosikazi. Ndayifundiswa loo nto. Ndayifundiswa ihambe siphume sibheke ePitoli, sibheke eMadebheni, sibheke phi? Ilapha asiwandithanda amankazana. Ilapha ecangwami. Ilapha. Bazalwana ndiva kakuhle. Abanye abantu bathi umbuzo umfazi uphi? Umfazi usendlini. Usendlini njani uphuma ivangeli? Siphuma umkhosi madoda.
siphuma umkhosi ozawufuna ukuba kushunyayelwe Thixo jubisa mntwana wami ixesha lakho likuphi lincinci ixesha lakho ize izoma apha ecango wam uyabona utata le ntwana unomama wakho ngaka omfutshane ndimthanda ukufa eyayindifa umama ujubisa umelele wathi uyathetha athi uphi umama wakho funeka kube lapho uhambe naye lonke ixesha yile siyifundisayo ke kwabantwana bangathi besebandleni babona i-beautiful ladies yayihle phaa ubone heyi intle le ntombi qithi ubone uba iyakuphazamisa ubushumayela nje hayi anindiva bazalwane Thixo anindiva kukho abantu bazalwane ithi myeke zamnyathi zamfumana ngeyike emsekapa nomninawo siyofihla pha kanti siyasibalwa pha hayi indoda yam leya izaba yeyam ukhona mvopama mani uyeva kubalwa maxheko ngoba singobani kubalwa bani ndithi hayi mntanam impazamo lobaphazamile mani into sesingahambi nomama ke le nto ndithi umama ukatu isithandwa sakhe sibe lapha ecango wakhe xa ephuma emotweni ethatha ibhatyi enxiba sibe lapha isithandwa sakhe ecango wakhe amaxesha onke ngaloo mazwi enkosi amen masimqhabeleni izandla pastor wethu omkhulu Pastor Estoni amen ke bathi masimqhabeleni izandla kokugqibela kubethwa lixesha bathandekayo ayindimu ningathi ndinomona lixesha bathandekayo ngo-4 o'clock funeka sibe siyaphuma apha ngoku izaba lixesha le-presence izaba lixesha lezipho ba unesipho for utata unkathu uze apha ngaphambili but ndiyacela ndizawucela amabandla ndavulela nje inyoba amabandla athi gqabagqaba nje azise present athethe notata nomama unkathu but uba one by one noko ndiyacela vele nyengeze nje ukhona usisi obekwe apha for ukubhala amagama abantu ndiyacela bathandekayo kwaba bazawuthetha bathethele ipresent qaba bahlale phansi ke omnye ichance ngo-4 o'clock funeka besendiyibekile ke imeko zawuqala ke bathandekayo ngebandla iHouse of Praise hallelujah bathanda qala ngebandla iHouse of Praise lize ngaphambili lizise isipho salo for utata unkathu apho utata unkathu akhonza khona amen Yeah.
Zangichasa. Ngibulisa otata osenior pastor. Otata omongameli. Ifamily yakho Nkathu ngokubanzi. Usotheko utata uNkathu nomama uNkathu. Tata uNkathu ndinewari ndasekhaya. Ndinongalala mandasekhaya ndikwazi ukugida. Ngeba bendifuna ukugida ndiqhawuke unobathana. Ndisisiqhwala ndifunyenwe ngamathambo. Mandizazise ndingumama uDilimeni. Nkosikazi kuMangwevu. Ndintombi yaseThamaga ke bakhaya bam. Kwele midushane kwasiwani. Ndingabakhaya bangwanhleke ndanze nonke. Ngale mini iphakame kakhulu kangaka. Emoyeni wami botata bam abakhulu zinkokheli bo senior pastor ndikhumbula amazwi wakho mama uBhaxa ngelinye ilanga undixelela ngotata wathatha lenkonzo eGauteng utata uCrosby wayoyilanda yayikhona kodwa yayikwicala labamhlophe wasuka utata uCrosby woyilanda eGauteng. Ndizama ukuthi guys sase-Assemblies of Christ inoba nisibonile ngexesha benimapha besinyembezana ngoba sicinga uba bawubhubha abatata izawuthini le nkonzo niza kuyithatha niyenze ipeace nibe neepota zintontoni nibe nentontontontoni amagama akhumshileyo nishiye inqontsonqa kade Assemblies of Christ similisela uthi Assemblies of Christ namhlanje ba uNkathu okokuqala kuthi manibulela inkokheli yami Tshangisa uMgwevu uZulu uSikhomo nomkhulwa wakhe onyana bakaMamtande abakula house abakula nkonzo yaseMotherwell namhlanje kamanda ayifihlwanga ba utata uNkathu usuke ephi na kuqala wayaphi na kuthi mandikubulele Mangwevu ngomthi enulimileyo ongutata uNkathu ndingawashiya amakhosikazi enu ndithatha umama uThoni nimbone mosindimtsalile ndamzisa nganeno banaye makeze ndinibulele ndikubulele Siqoba my queen mama uNkathu ngoba ngiqinisekile bangalamhla utata uNkathu ezawungena kule nkonzo waqala wathetha nawe wawunakho ukuthi kwanele ulipolisa yintoni uyikhathaleleyo ebufundisini kodwa wena ntombi asekhaya wamvumela umyeni wakho wasabela ubisi bawuNkathu lunzima ke mntakababa shilo utata wathi le jeni uqalayo namhlanje ayilula abulela Nkosi Mangwevu ngevision yakho owathi ungenanyana wena kodwa wabi namona wathi malihambe elivangeli le movement mayihambe into zoBhaxa mayihambe levangeli tata uMpama mayihambe levangeli ngexesha tata uSibethu tata uSilwana ngiyanibulela amadoda amakhulu ndithe Nkosi ngako konke ndibulela ufirstborn wethu siyabonga Somthunzi inkulu yethu eyaqalayo esikolweni nantsiya mntana wethu lwa esiqhenya ngaye esine proud sileli bandla ngoba nguye owaqalayo ndibulela wena ke ntoka wizana ntshukumo yakho alandela into zojubisa madoda ke ndithi ndawufumanisa ntoka Nkathu kukistyle kukithemba
uyihlo yazi uyihlo wena ke ngoku awazi uyihlo utata ifamily yakhe ithetha uthume kweyakhe icawa wazongena le cawa akaziwa ke ngoku utata unkathu uzusifundisa i-change sifuna i-change yelibandla ngoku tata unkathu sifuna i-change kwaye elibandla madoda it's not about i-diploma siyabonga Jubisa it's not about i-diploma madoda God it's about imisebenzi nilithini elibandla nisaphe elibandla nansi into not about ibandla guys not about ukusindwa imfundo uthathwa nge-attitude namhlanje nisihlale ke nisazi siyabonga otata usomthunzi banishiya nokusodolophu banishiya ongamujubisa Lela maqhawe Lela maqhawe Lela maqhawe Lela maqhawe Amen bazalwane ndibabulisile tata umfundisi ndibulisa mama umfundisi bonke ndibulisa otata ndibulisa mama bonke ndibulisa youth ndibulisa ifamily yonke yakwaNkathu bazalwane simile kule ndawo siyi youth yase House of Praise bama notata niyasaza sinanto sinayo imajority ayiphangeli but sithe asikwazi because ezinhlizweni zethu sinokubonga for the things you taught us kwi-group chat yasenkonzweni. You would drop a scripture and we would argue based on that ude kube sebusuku and ndithanda nokubulela uMakakhanya naye she's one of the people abas-encourage because besithi xa sikudrop iscripture si-arguisha ngaso and then athi abaparticipate more ndizabathengela i-airtime and sibone i-airtime ingena siyanibulela kakhulu tata nomama siyanibulela. I hope nisazasifundisa more andifuna utyaxesha umama sethethile kakhulu. Amen bathanda masibaqhwabaleni izandla House of Praise hallelujah. Ngoku bathanda kasawubiza utata ke uyacela ningoma ndiyinqamle akutsho mna kutsho inkokheli bathandekayo ngenxa yexesha ayindimu andinamona bazanini andingaske understand lixesha uthi ingoma noko mandiyinqamle ngenxa yexesha bathanda ndicela ndixolele sawubiza ngoku ibandla lase N11 hallelujah lize ngaphambili libhekisa amazwi kutata uNkathu nomama uNkathu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Andisose La
ndibulisa kootata bonke abakhulu nakoomama bonke abakhulu, ndibulisa kulutsha, ndibulisa kumntu wonke okhona endlini, ndibulisa kumfundisi uNkathu, ndibulisa nakumama umfundisi uNkathu. Sasana, ndiyabulisa namhlanje egameni likaYesu Kristu. Ndithunywelela bandla lase-11, haleluya, phaa efletini. Bathi mandize nesi sipho, lena yinto xa unojonga iintliziyo zethu azikho ngale nto siyiphetheyo. Niyayazi uthando esinuthanda ngalo, siyanithanda kakhulu. Kho ndinintsi noyithetha notata ke, ndingumfundisi ndinjalo, bendingathethi phezu kwentloko yomyeni wam ngoku ndingumfundisi naye ngumfundisi. Kodwa into endiyifundileyo kuye is that endleleni yobufundisi kuyanyamezelwa, umoya usiza ngaphambili. Fumanise uba kukho amaxesha akuyeki phambili, umoya uza phambi kwakho, kodwa you soldier on, you pressure on. And kuthiwa ntoni, ijephu ezawuza kumfundisi tata ayifani nejephu elungiselelwe umrhamente. Ijephu ezawuza kuyo ilungiselelwe umfundisi, and futhi asoze kube mhandi ke xa ungumfundisi. Awublikho ixesha uqomba ajonga ngoku ndirelaxile, yonke into ihamba kahle, ndigrand. Kuba nje okokoko, kufuneka unyamezele okokoko. uThixo xela pha ecam kwakho kuba lula unyamezela, futhi kuba mhandi unyamezela. Kukho into ongasoze ukwazi uyenza uthi it wasn't me, ibingendim. Xa ungumfundisi ufele namatyala engengowakho nje ukuba makukhawuleze kulunge, uthi hayi ibindim bazalwane, ndicela uxolo, masigqitheni. Unjalo umuntu ongumfundisi, awucingeli wena mva, wena uzamva. Haleluya, ndiyambulela kakhulu uThixo. Xa ndizawuhlala phantsi, ndifuna ukuthi mama uNkathu bathethile ootata bathi umsapote utata umfundisi, umsapote sisi. Uyayazi uba bendiyipesi yomyeni wam, besithi uba ngapha ndilapha, akho chance. Kude kuthiwe mama uyasivalela bona nje ngoba yile rhali sithunga ngayo le. Ndiqomba utsho phantsi uzawuthunga ntoni ngerhali yam ngoba yam nam. Funa ube njeya, ube stubborn, uhleli ulapha ecam komyeni wakho, nibe yiface kaTeam Jesus. I was a face kaTeam Jesus mna nomyeni wam, seyiyona ngoku. Please sisingandiphoxi. Amen. Hallelujah. Masibulele ke kubandla lase N11 bathandekayo. They were short and sweet. Ngoku sawudlulela kwibandla lase Fair Plus egameni lenkosi Yesu Kristu. Qaba nithethe. Hallelujah. Amen. He's not a man that he should lie. He's not a man that he should lie. He's not a man, oh, that he should lie. Oh, he's not a man, oh, that he should lie. Oh, could you go? Oh, when I'm so what he Amen. Ndani ndedwa.
Sayingaloku ithetha apha nanashi. Amen ke. Amen ke bangcwele. Mandibulise kodwa umfundisi bonke bephela ngelihle igama lenkosi yami uYesu Kristu. Ndibulise kodwa abakhulu bonke ngegama lenkosi yami uYesu Kristu. Ndibulise komama umfundisi ngelihle igama lenkosi yami uYesu Kristu. Ndibulise kwezi family zonke. Ndizibulise nalo ngelihle igama lenkosi yami uYesu Kristu. Ndibulise nekwayara yethu esiculela kamandi namhlanje. Kulo msitho kamama katatu nkathu ngelihle igama lenkosi yami uYesu Kristu bangcwele. Luthethayo apha abantwana bakaNkulunkulu umama ukhenqe bangcwele okhonza kwelabandla laseFear Plus phantsi kotata umfundisi unomtshatshu bantwana bakaNkulunkulu. Lemina namhlanje ingxamile ke bangcwele. Andikwazi nothetha ka ingxamileyo ke bantwana bakaKristu kodwa akho nto ingakwenza ithetha. Sizise tata unkathu nomama unkathu sizisele present mntakaThixo ukuze uthengisepha uthi xa uzawugodusa izitya zabantu uthengisepha uvase mama utata unkathu. Lento siphetheyo apha mntakaThixo ayisinto inkulu kodwa bantwana bakaNkulunkulu ingaphezulu kwethu bantwana bakaKristu ngendlela esikuthanda ngayo tata unkathu. Akho nto sininzi selibandla laseFear Plus bantwana bakaNkulunkulu esizanayo phambi kwakho tata unkathu nomama unkathu. Into nayibangale mina namhlanje sithi mntakaThixo niqala umtshato wesibini umtshato kaNkulunkulu onabantu phakathi bantwana bakaNkulunkulu ngoba umtshato kaNkulunkulu wokufundisa unabantu phakathi. Umtshato mosi ongenabantu phakathi umtshato wenu oqala beniwenzile uThixo benidibanisa ngawo wona awunabantu bona and awufuneka ungenwe ngumuntu bantwana bakaNkulunkulu. Ngoku nithatha enye ijeni yesibini yobufundisi bantwana bakaNkulunkulu enclude abantu phakathi bantwana bakaNkulunkulu. Sifuna ukuthi ke bantwana bakaKristu ngale mina namhlanje uthe umama bethetha kule ndawo bangcwele wathi nibancinci nonke bantwana bakaNkulunkulu kodwa animancincanga kuYesu Kristu. uYesu Kristu yena uthande bani bebancinci nonke nikweli bandla ningabafundisi kweli bandla laseFear Plus nibe ngaba bafundisi. Ndithi ke kuni namhlanje mamu unkathu notata unkathu nihambe kakuhle apha endleleni ukuthi uSathane anganiphazamisi bantwana bakaNkulunkulu. Nibambisane mama unkathu ubambisana notata unkathu. Ubonile mose nakutata umfundisi wenu kangendlela besenza ngayo. Nani into yakotshwa mose nani nihambe kakuhle apha endleleni nifunde bantwana bakaNkulunkulu. Kungangeni bantu bantwana bakaNkulunkulu phakathi kwenu kobufundisi benu. Mama unkathu ungathi utata unkathu izinto ebesebenze ebandleni ngoba ningabefundisi nje namhlanje kuba utata unkathu ebekiwe wangutata umfundisi ungathi hayi akasobaphinda senze. Xa kusithiwa utata unkathu makayokwenza into ethile ethunywa utata umfundisi makenze laa nto ayithunywayo angathi hayi namhlanje usephansi kotata umfundisi. Bantwana bakaNkulunkulu nihambe kakuhle endleleni bantwana bakaThixo uThixo anigcine. Mama unkathu ndifuna ukuthi kuwe mntakaThixo enkonzweni ke azikho igroup uthande aba abantwana bakaNkulunkulu ngabantwana bakaThixo bonke bantwana bakaNkulunkulu ebandleni. Kungabi negroup ebandleni because inkonzo ayizohamba kakuhle xa kunjalo. Yonke into nidibane nobabili notata unkathu nenza into enye xa ufuneka nenze lento ufuneka nenze lento ibandla ukuze libe lihle bantwana bakaNkulunkulu. Ndithi nihambe kakuhle endleleni yenu akho nto ininzi ndizayithetha. Enkosi. Masiqhubele izandla ibandla laseFear Plus. Andilibelanga ke bathandekayo umuntu one-present nangona engazuthetha angaza apha etafileni abhalise egameni lenkosi Yesu Kristu. Ndiyacela bathandekayo ngenxa yexesha ngoku sawubiza ibandla laseMonti ndiyamazi ke utata napha eXesi. Haleluya ubekiwe pha as overseer eze ngaphambili egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Andibulise egameni lenkosi Yesu. Andifuna ukuhlaxesha.
ndingumntu olibambayo kakhulu ixesha ndingumntu wexesha undibona ndingena late nje kade ngo-5 endisiphaya eHarrisburg Airport ndileqa eli xesha lakho apho into nako ibiyi-holiday kodwa ndibulela uba ndizawufika ndiqonda uba mandithathe le game yokuba kuhanjiswa ipresent ngoba ndani noba zabe silifumene ithuba labefundisi ngoba ixesha liphelile katu konto ndizayithetha kwethini yabona laa mazwi bethethwa ngumalume wakho ayebhekisa uJoshua moyika uThixo xa indoda ikhokela ibandla umoyika uThixo ubona kusonakala nje emabandleni amadoda akhokeleyo akamayazi uThixo akamoyiki uThixo xa uyindoda yoyikayo uThixo awenzi noba yintoni na ngoba ibandla eli asilo lakho lelikaThixo. Oh Nkosi yami Jesus, oh my God. Katu ungayityi imali abantwana bakaThixo. Jehovah. Ndiyavuya kwethi ndiyaqonda uba sinoba ungowugqibela umfundisi odenwayo ndisaphila ndimdala napha eMonti ndinilekela apha kuSomthunzi ndimdala akho ntanga yam apha ndiyayibona nalo uzenza intangam lo kawisani akho ntangam apha anophika nobuntiyam emhle uncedwe nguYesu. Ndiyavuya bafondini ibandla liyakhula le nto yokuba nibheke esikolweni siyixoxele singabefundisi singayanga esikolweni thina siyavuya sawulala emangcwabeni sixolile. Amen. Ndizawuyeka uthetha ndiyavakalelwa wena kalandini wena angahlali phaa endlini ukade angashumayeli ngenxa yakho ngoba ninawo nobukhwele ngoku ningabafazi babefundisa ninabo ubukhwele ngoku ningabafazi babefundisa khulula umntu akaThixo enza umsebenzi kaThixo. Enkosi masiqhobele izandla inkosi tata umsebenzi wakho siwubonile kungomusa phezuko. Amen. Letha ixesha seyingufo ngoku sawuqabela apha ke bathandekayo siye eKapa ibandla likatata uMpama tata umfundisi uMpama nomama umfundisi uMpama bese ngaphambili ngokhawuleza seyingulafo bendithethe ngayi ngokhawuleza bathandekayo ngozithoba ngosiphe
zonyulele zonyulele Hey, Elxesha. Yes, inkathi, yes, inkathi. Phaya eKapa ke sithi yes, kathi inyoma kathi. Yes, inkathi for wena, xolo kathi. Azawunikela kuthanda uMonti. Amen. Amen bangcwele. Ndibulise kotata umfundisi, ndibulise kwindlu yonke egameni lenkosi yami nguYesu Kristu bangcwele. Ndithunywe libandla likatata umfundisi uMbama all the way from Cape Town bangcwele egameni lenkosi yami nguYesu Kristu. Bathe mandizise lemvlophu bangcwele egameni lenkosi yami nguYesu. Andizange zoyala umfundisi uNkathu apha. Zozisa nje lemvlophu egameni lenkosi zovuyisana naye. Sobona uthando lwakhe. Amen. He mina no Jesu wami. Amen tata masibaqhobeleni izandla. Savumelana no Jesu wami. Amen bathandekayo. Ngoku ke sawubiza